1950 aningkan kepangni pon ahoi along-e aphai lakha ponsi West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along-e lang pon. Bangso pen ajok ahokpet alongle ahoi pangthek pon rinti. Karbi akhei amelur pulote Karitang Ru Semson Sing Ingti lapen ari sangho atum keklem kedam pon kachepaduk tekang aputhak ilitum kadokave ta kachinirep abang kenangsot binong. Bangso kachini pensi ador pithek pameji. Labangso Karbi Anglong lake sera longle pusi pini arni ilitum kadokave ta hoklo. Labangso longle phelang aphan kacheraikom pon pame thekthe pulote mo arnisi arni ilitum kadokave ta sarlamthe kipu rongman ameng kudetji binong. Oso prak jangtang aphi prak kangthin abangke ilitum ahavar nahok ikdetpo. Hanthu pen mehek mate Karbi rong asar amei atum kabor-i pen ajok ahoi akesung aputhak penang an karjapdun dolo. Karbi rong asar amei atum athepi kedeng pon lake district ekevanpi abangphu Ru Semson Sing Ingti amekri kepabu abangke kertang. West Karbi Anglong pen Jaintia Hills Meghalaya ahoi kedamtang apor ahut ahoi alamthe kadikdak sai along Karbi rong asar amei lapen Socheng Amreng Border Development Committee atum kabor-i pon kethe dung ajok ahoi akesung along arjapdun iklo. Alanglitum keja kabor-i dam pen ajok Phre achiklo niphai 28 arni Meghalaya pen ahoi langroi ariri along an 1950 aningkan kesom pon Indian Survey along-e akengri along an pali damlo. Halabangso arni long-e longchong kepathir pon lethotji aphan ilitum a-Karbi Recho Longsing Ronghang, Rongkecho Lindok lapen Karbi rong asar amei atum angbong bongkrok bongching pen angdi isi arnam ahirjume ahai hang ponlo. Adim lake Forest IB Tadolangso Meghalaya ahoi along. Halaso arni lake arni kethe arni asonsi hoklo. Pinpur me non ilitum a-Karbi Recho Rokom Rani alangli kecho lapen recho anghoi kikhi ajak kidinglen lapuson kali binong lang. Kedamtang penang an ove pen langdamlo pulote Karbi arecho amat thurplut pen ahoi along an kepale dam pulote non a-Karbi Recho anat lang pule pudamdet setame henone binong. Bangso aputhak Socheng Amreng Border Development Committee amaiphu Augustine Hanse pen Karbi Recho aphan kachoro lamthe lapuson henlo. Pini ason abangke isi phurkimo asonsi puridamlo. Konontu adin pen setame ilitum ladak political line pen atum ke kevang atum dolo tema. Seta ning aklong pen ahoi arat atum ning karongnei abangke pini ilitum kachinghonnei, itum Karbi rong arak, itum arecho, itum apo Longsing Ronghang pen japonsi itum dak Niyang Karbi Anglong Kangbura rong asar amei a-president lapen a-secretary atum lapen ladak kethe keding kedo-an atum pini ho Harlong Recho har tingan athu pen vangbom vangbom ako Langkeroi along hadak tame itum pillar langdamlo lapen ha Langkeroi pen langdamdet aphi non ladak Tapat ladak Langsangti aroi lo. Labangso aroi ke lake ho Amreng aroi si lipo lapen Amreng pen damthupo, laba Amreng aroi pen lake ha Sumatan pulo Rongkhelan ladampo, anpar abangke aroi chelithupo ha Umplung mat ha Khatkhasla Umtang aroi. Lake itum natural boundary, ilitum ke lahelo, ilitum ahima binong lo. Lasi najong itum apo recho tame ningjelo. Lahai pillar kanohok apot puthot nangkaselam thuji mate kaiteng kaimang kapachidu thuji aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, lapen team Karbi Anglong atum aphan chiningrilo, lahai ahoi along aphan ansose ardi nangkipidunji aphansi nelitum ahin pen ta chiningrilo. Anchotlo. Kedamtang apor ilitum kachelangdun pame thekthe pen ajok ahoi along-e penang an kanohok pon abangke dokoklo. Ahoi nujok aphan jongsi cheraikom pameme pulote mo arnisi arni ilitum kedo athai amatsi ave-ikdetji. Karbi Rong Asar Amei Tiripi Amaiphu Dhormo Sing Teron pen kachiningri athepi lake ahoi apharman ilitum kadokave ta kacherap cheto pensi chun unji. Kadokave Karbi arat tame, la Karbi Anglong border abangke cherap cheto pensi, kaike tame cherap cheto lapen ke ilitum border abangke adui ahoi abangke itum kaike mata cheroktok pensi chelangdun nangji pusi nelitum ta Karbi Rong Asar Amei pen sitame pini vanglo lapen ke sorkar hem pen sitame council asor sitame la border ahavar along abangke kaike tame cheroktok tangte police outpost ta binai pusi nelitum ke alangtum ta chuni. Lapu Karbi Recho kehai Longsing Ronghang penta bangso aputhak ardi pidunsi ahoi kahumri asai kedengpon along japonlo. Karbi Recho pen alamthe to arju-ik sinang. Rong Asar Amei ahoi pen mate itum dak Recho atum pen lapen dak Socheng Amreng Development laso committee meiphu pen danglok lapen dak rong thomkep arong asar atum pen danglok pini nelitum kahumri athepi abangke lapulo. Itum ke dak border area jitu itum ke rong asar pen danglok itum Recho atum ke ahoi dui ke itum ke kachelang kenangsot. Lasi laso alongle bang ko-an ma nangpet ma, itum alongle ko-an ma kalukson ma, laso aputhak si itum pini nang. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.